Sabdan khlai khlai ja, sabdan khlai khlai. Sabdan. Joto. Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live! Long live! YTF! Long live! TWF! Long live! YTF! Long live! YTF! Long live! YTF! Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthun! Ayuk lokthun, ayuk! Chwng joto sio, chini Youth Tripura Federation, YTF, bini third foundation day. Omno rwgwi joto chini YTF ni sengkrak rok, tei je bubagrano logi ri tongnai chini joto adong rok, sengkrak rok, warriors rok, chwng joto YTF ni third foundation day no sara Tripura no hodom dodom khe pali tongo. Tabuk jora 8ta phungni o jorao chwng Koiregia hati, omo 2 nong Mohanpur ni under o klaijak, tei Bujongno Wakhino ni bisingo khopjak ADC constituency. Oro chwng joto block committee, joto YTF je block committee, tei TWF, tei joto sengkrak rok je active warriors rok oro o phung jorao phai manjagwi flag hoisting khlaikha. Sate sate tabuk teisa chwng Borkathal party office o oro bo chwng chini YTF ni flag hoisting khlainai. Tai chwng joto sio tabuk to MCC Model Code of Conduct choli tongo. Model Code of Conduct cholimani bagwi je Lok Sabha chongmari ni bagwi, chongmari to paikha, tobo Model Code of Conduct paiyakuni bagwi chwng kotor program khaimaliya. YTF ni chwng bike rally rok khaina hwn tongmani, ba hall sobha kotorma khaina hwn tongmani, kintu permission maliya, omo bagwino chwng tabuk phung jorao simi party office bwskango simi o bazaro chwng flag hoisting khainai.